¿Cómo ese no es todo su poder? Eso es realmente inconcebible. ¡Oye! ¿Por qué no dejas de hacerte el misterioso? ¿Cómo misterioso yo? Apuesto a que estás ocultando otra transformación y piensas usarla en otra etapa del torneo, ¿o me equivoco? ¿En qué se basa para decir eso? En que yo no me he transformado. ¿Qué está haciendo? Oye tú, ¿los Saiyajin pueden transformarse? No, señor. La verdad es que nunca antes había oído o visto algo así. De ahora en adelante las cosas se van a poner serias. Vamos a pelear con nuestro máximo poder. ¡Quiero que me muestres tu transformación final! Tiene razón, sí he estado ocultando mi verdadera forma final. Pero no la estaba reservando para el final como usted dice, ni nada por el estilo. ¿Qué está ocurriendo? En realidad es difícil controlar mis poderes en mi transformación final. Ese es el motivo por el que solo me vi obligado a utilizarla una vez para aniquilar a un sinvergüenza. Desde ese entonces mantengo oculta mi última transformación. Sin embargo, tratándose de usted, Goku, yo creo que podrá hacerle frente sin ningún problema. Sí, no sé qué estás esperando. Me dio gusto haberlo conocido. Pues bien. ¡Este es mi máximo poder! ¡Imposible! Su gran poder es... ¡Ah!